Nigo ngoro kwa Hesbon posire na boigo emo ase yemo nigo tukumnyoka wika ase Ebunge ye county ya Kisii abo ase aba MCA be county ya Kisii banyaka bagochakia Omoswada bogochaka okwanira engana Bw'Okomorusia Abisi omokonyi w'omugavana Dr. Robert Onsare Monda kolengana amo na mamocho ari anyarire kobaka osoerwa ase Ebunge yo nobotumiki obobe bwa Abisi ogotumika abanyanyimbo Nugutumeka abanyanyimbo bobe abwasanyete koba kubairanga bwo komokora emirimo yae diomana iri Monda anyara koba gutwara amona mu muromo abo akonyora amaki erinde kurigeri abantu emirimo amona mojo ande bunanya koba gosomwa amona monogeri gwe Ebunge yo Philip Nyanumba kolengana amone nsemo eria ekomwa okoboko Monda nigo banyare koba Koenekiwa buna Monda niga konyara koba Koenekiwa kisiasa na igoma mochayo tabwene tiguikiwa ase Ebunge county yo ase korende Ebunge ebwenta gukora emirimo iranyara koba ukinya county ya Kisii tonyore oroboti uru asinchira jubwikirano Omoswada Bw'Okomorusia Abisi omokonyi w'omugavana bwe county ya Kisii Dr. Robert Onsare Monda nigo ochaka bene gukwanirwa ase Ebunge ye county ya Kisii. The Constitution of Kenya is superior than the standing orders. Monda nikakonyara kobaga komochwa amona momocho yobutumiki obobe bwa Abisi okonyora amaki kuru ase abananchi kubarigeria emirimo ogotumeka abanyanyimbo bobe gwika kubaira gwika bwoye komokorera emirimo ya bwoye dio mana eri Monda anyara kobaga gutwara amona murumu abo ase erieta Ruben Monda amomocha yo nigo anyara kobaga gosomwa amono monogeri bwe Ebunge ye county ya Kisii Philip Nyanumba Korinde asumo speaker oyo anyara kobaga gutinenia ebikaro bye Ebunge yo erinde kurwa libagali ya bene goche ase omwana inchi bwe county ya Kisii kurwa ebirengera byaye kubwatikana amono korusiwa Abisi komo konyi bw'omugavana bwe county ya Kisii nabo Monda anyara kobaga konya libaga gwika ase Ebunge yo erinde achikunya kobaga kwegerera amona momocho ayo anyara kobaga goserwa ase Ebunge yo I will issue a notice of 7 days to the Deputy Governor, Robert Monda, to invite him to appear before this House to rescue himself from the judges. At that time, so that you can make the decision. At that time, the people of Masigesi they would have said. At that time, the people of Masiba would have said, as well as the people of Bw'Okomorusia they would have said. You invite him here, and Mr. Speaker also, when I look at the order paper where the motion moved by the Honorable Siocha, my friend, the chair of implementation, I have not seen the signatures, Mr. Speaker, and I have also not seen the attachment of the evidence, Mr. Speaker. Ayoka genderete ase Ebunge ye county ya Kisii Eburaburu nigo chanya kwa Koenekiwa chingaki Omoswada yore kunyara kwa kwanirwa ase Ebunge yo emambieri tukuria rero abo ase ababunga abo banyako bakurutana amangana gusiarana amache angekurwana egento korinde Kenya kwa kegoichania ababunge bande Neba nabo ababunge bari bakunyako bakomwa okoboko Monda nigo banyako bagotebuna amangana yo Monda akunyara kobaka goserwa nigo atabwene tikoretwa ase Ebunge ase korende Ebunge babwende okwanira ebintu birakonye omwana inchi bwe county ya Kisii nagotebanga amangana ande nalie abwene kogambu amona kinka gose ase inka ya Monda ekera letete Kisii yagateba babwate 50 na yo 51 tokamana kuruo tokemukio koboko togatebia ekla etolete egende verify ki seyekyo erete torole ngamba bya bakorete basainiti ende kinkiana gocha ase assembly erinde tokerole marabia basainiti ebinto Monda akorete ndera leta erinde babirora gaiga amangana ari mwaranga Monda na rwanda na muraba mwabo amangana ari mwaranga bakoliye gasingoli mabaro Monda amangana ari mwaro 800 kana etwe ongo no nyine mpesa namba
kiria kirule kanga gatoretere gintu gia Safaricom atotebiri tukeri kibese mundu yakakinya naye hekero twaburia speaker yatebanga ina mangana ya confidential gintu nkire kia confidential hekere gintu gia kira se nyumba governor yetu akwande 128 mubyake kirita kere ward mumirete elinde motebema governor okolire gasi Kisii county tali ya muntu omo igire yaba Kisii wet kitu koliare utokoteba impeachment ya Monda eyingwi chanti kono Monda muru mwaboga chita kakecheme nangina chete ka witness kakingo so kwa muru mdiko yeteme aina arakole to assembly ga inko reporter ya MSA jamangana maya kuru ase Ebunge county